ໂນນເປັດໂຕໄຫຼເປລ. ແຕ່ນີ້ຊິມົວເຕະໂອນເປລແລ້ວ ນີ້ຊິໂອຫ້າ. ເບລຈະໂຄຕາເລໂລ ເດເນາະມາ ເດຂັງສັບເປົ່ານະ ມາເປັນຕົ້ນຕອນນີ້ຄືຫຼາຍ ໂກມາຫຼາຍ ຍໍໆ ຈະຊອກໂກເປັນຫຼາຍຕາ ອີຕາຊູໃຫ້ຈະຫຼາຍຕາເຈ ປາຫຼາຍທົ່ງກໍຄົນເນມເລວ່າໂຄໄກ່ນະໃຫ້ເຈໄປເປັນເກົາຫຼີຊໍ ຈະຊອກຄົນເອົາຫຼາຍຕາເກົາຫຼີຊໍເນາະ. ໂອ ຈະດອນເລເຈ ມາມາໄດ້ລູກໜ້າຢູ່ຮະ. ໂອ ຈະໂຕຫຼາຍຊິເນາະ. ໂອ ຈະຈົວຈະຊິໂຕຫຼາຍມາ ໂອ ຈະຈົວຈະຊິໂຕຫຼາຍເຈ ໂອລາຮະ. ຮະ ນີ້ຈະຈົວຈະຊິໂຕຫຼາຍຊິໂອ. ເຢ ເຢ ໃຫ້ເຢກໍເຢ ຈອຊະຈົວຈົວຈະຊິໂຕຫຼາຍມາ ໃຫ້ກໍເຢຊະຈົວຈົວຈະຊິໂຕຫຼາຍ ຊະຈົວຈົວຈະຫຼາຍນະ ໃຫ້ລູກໜຶ່ງກໍຊະຈົວຈົວຈະຊິໂຕຫຼາຍ ຫຼາຍໜຶ່ງເນາະ ໂຕຊິໂຕຫຼາຍອະ. ຈູຈອ ຈູຈອນີ້ເນາະ ເອ ກໍນີ້ໃຫ້ ກໍນີ້ ເຮົາຕອນນີ້ເທ່ ລົງໄປເນາະ ຄັບ. ໄລ່ຈະລົງນອກຮະ ກູກໍງາຍປອດໄດ້ເປົ່າ ກູຈະເອົາໄປລວກໄປເນາະ ຈະລົດເສຍເສຍ ຈະໄລ່ ໄລ່ ໄລ່ ຈະຕາເຈ ສາຫຼາຍເດ້ ແຕ່ຊິມາເຈັກຈົວ ມາເປຍອອກໂປະໂຈຈິໂກ ອອກໂປະໂຈຈິໂກ ອອກໂປະ ໂປະໂຈລັງ ຈົງເກີຍເນາະ. ແລ້ວມັນຄົນຫຼາຍຍົວໆ ຕອນນີ້ ແລ້ວມັນຈະ ໂນ່ນຈະໃນຄືລີຕັນທໍ່ລົງ. ຫຼາຍຕາຈຳເລັດຈົວ ຊົວເຈົ້າ ເຂົ້າໃກ້ ຖ້າຈານໂຕຊິໂຊນຸນດູ ໂຊຈຳເລັດນຸນດູ ຈຳເລັດຕົງກີ ຕາຊິຕົງກີ. ໄປ ໄປ ມາຕາຮອດ ແລ້ວນອນເອົາເປ ເອົາໄປນອນປະຕິໄປເຈ ເປເຈ ເປໝໍຕົວນີ້. ຕາໂຊເກຍ ຊົວຂະຫຍໍ ເຂົ້າໃກ້ເນາະ ຊົວຂະຫຍໍເຂົ້າໃກ້ເນາະ ຈະຕາ Hlais tsuag ces lawv hlais yawm txiv cov. Hlais tsuag ces lawv hlais yawm txiv cov yog. Ib pab tseem los puag tim. Tsis nco qab saum tsawg leej li. Ob, xyov tsawg leej, poob tsis nco qab saum li. Coob coob. Tais zaum pov zawg. Lawv yog tsis hlais mas tsis hlais, hlais mas xa tib hnub. Muaj nyiaj ces xa tib hnub. Yus li qaug qaug thiab tsis muaj nyiaj thiab mas ntshe xa peb plaub hnub. Peb plaub hnub tag nrho thiab. Nws tsis siav, yog nws siav ces hlais tsis ntev, tos kom siav xwb. Pab no los coob kawg xwb. Rho tsheb thauj lawv tuaj, tsheb thauj lawv tuaj lawv thiaj li xa tuaj thiab tsis laj tuaj. Lawv noj su pem kuv nrog tus niam tsev noj puag tim, nrog noj su puag tim thiaj li qab. Ib leeg noj ces tsis qab, nrog tus niam tsev noj su puag tim mam rov qab tuaj. Noj mov, tsis yog tsis noj mov, kuv mus nrog niag kwv los hlais nplej ces tus niam tsev los nplej. Tsuag tsuag, kuv noj yav toj los kua ib pliag kua txeej tag na. Los kua no, tsuag tsuag tsuag, tsam pliag los kua kua txeej tag lawm. Los muab ntiv tes pov. Txeej kav liam los? Txeej kua kav liam los? Muab rov qab tu. Loj los loj. Tuaj pais lawm, peb hlais nrov tag, peb twb mus hlais rau puag pem uas yawm txiv liaj lawm. Coob tas tas, ib tsheb ntsawm nkaus. Hnub no mas twb yog coob heev tsis tshua rau siab, yog rau siab mas tag ntxov heev. Coob no peb, yog tim lem tsheb lem puas laib los. Tsheb pliag npauj npauj. Cov tsheb ces muaj nyom ntub dej zog me ces yeej lem tsis laib li. Laib kawg. Pais pem yawm txiv liaj, pais hlais yawm txiv liaj. Kuv niag kwv uas yawm txiv nyob puag nram uas twm sab. Ub, daig thiab. Nyob puag nram twm sab. Ces yog hais tias yog tus mus ua liaj pem no ces yawm txiv ho xav uas tuaj ua ib qho mov noj thiab, yawm txiv thiaj li tuaj yuav ib lub liaj nyob rau puag pem, peb no yawm txiv thiaj li tuaj saib peb. Kev phem dhau na. Kev phem ces thiaj muaj kwj dej ces seb tuaj tsis laib, lawv tau kho kev tag mas seb thiaj tuaj tau na. Cov me nyuam tub me nyuam ntxhais na, lawv mus nquag kawg kiag. Tib cov me nyuam tub me nyuam ntxhais, tab sis nyob peb zos sis mas nim no yus laus ces lawv loj ces yus tsis paub tias yog leej twg tus leej twg tus li. Lais lub no, lais lub no, puag pem los ib nyuam kab, ib nyuam kab puag pem los, nws kwv tso nyuj tim no thiab. Cov no lawv qab. Yuav qhov liaj no thiab nrog qhov teb tim no, txij qhov teb zaub nyoog ntawd. Teb zaub nyoog ntawd ces yog kim khawm thiab, 200 tawm lab. Qhov liaj thiab qhov teb me me yog 200 tawm, 250 lab. Lawv nyob nram twm sab no lawv ua pob kws ces lawv thiaj muaj nyiaj yuav. Tej no yog tias yus muaj nyiaj ces yus yeej nyob teb chaws no txawm ces yeej zoo yuav thiab. Nyiaj tsis muaj ces thiaj tsis yuav laib. Phab no yeej yog tag nrho li uas qhov ua teb no los muab siab. Rau nplua tej no mus. Tag kis hlais ib hnub yog zog coob hlais ib hnub mas thiaj tag, ntau kawg. Hlais puag nrog tuaj. Hlais puag nrog ib pab ces hlais puag nram no. Hlais puag nrog. Peb hlais tag ntau kawg. Tam no sij hawm twb 3 โมง 30 na. Sij hawm 3 โมง 30 xwb hwv. Tshuav 1 xuab moos. Tshuav 1 xuab moos 30. Hlais no hlais. Hlais no ua hlais tsis qig li. Peb hlais kawg nkaus. Xyoo nej lawm teb tsis zoo kiag li yog. Yog tim tswv os yog, tim teb a. Cov maiv kiab los xyoo los txim os. Loj yom. Nej tsis cog kom tag lawm. Tuag tas. Nej ces thiaj txawj tsis txawj noj maiv kiab. Lwm xyoo li xyoo no ces nej dej xwb ho. Peb ces hlais nrawm tiag tiag li thiab. Xav ntiav ces kawg peb plaub tug no, peb plaub tug no ces nrawm tiag tiag li. Lawv ces qeeb tas tus li. Maj mam thiab, sib zog lawv twb tsis sib zog li yus. Mob tes tag li os kuv. Tham tus hluas nkauj nram koj mas. Los ntxim. Taij koj ces koj keej hlais nplej. Txawm tau rab lig ntse thiab mas hwm. Txawm tau rab lig ntse thiab mas yog. Koj rab koj puas ntse na? Puas hov na? Tag tiam no tsis hov li los? Yog tsis hov tej zaum ntse yog. Kuv rab no kuv tsis hov tag tiam thiab. Kuv rab no kuv tsis hov li. Yog tshuav me ntsis. Tag kis ob peb leeg tuaj rau khaws ces tag. Tag npau tas tas ntshe tag nrab kiag, tag nrab kiag sawv nrab. Yawm txiv luag. Peb ces hlais keej tiag tiag, rau siab tiag tiag. Peb ces txawm sis hlais txog tom no, pab no ces hlais tsis keej li pab no na. Pab no ces coob tas tas, ob plaub rau xya leej. Ib ob peb plaub tsib rau xya leej. Tag nrho lub, tab sis tsis yog tag lub liaj no, tag tog peb hlais no. Peb teb chaws ces pob kws zoo no na. Pob kws ces ploj loog, twb tsis tau ntais. Pab txiv, tag kis mam kheeb os. Ha, ntshai tsam tag kis tsis hlais no. Pab tag kis mam hlais dua. Peb hlais tag ntau kawg lawm. Tom no yawm txiv, kwv yawm txiv tuaj puag uas nram twm sab tuaj ua liaj na. Tag kis xwb nej cov yawm txiv vauv hlais xwb tag os. Ha, tsib leeg txaus hlais os. Tag kis mas nej vauv thiab koj niag ntxhais nej peb leeg plaub leeg xwb mas tseev os. Hlais tag ntau kawg, tshuav me quav, tshuav tiag tiag tshuav qhov no, tshuav ob nyuag tog zes me aiv no. Ces qhov no nrad ces twb hlais du lug ne. Qhov no ces hlais du lug, yuav tshuav ob peb nyuag tog zes luv luv puag tom no thiab ne. Ces tag kis li uas peb leeg hlais xwb ces ntshe twb tsis tsaus ntuj thiab. Ob leeg mas thiaj tsaus ntuj, yog peb leeg mas twb tsis tsaus ntuj thiab. Txog tom no seb suav ho ntau, hlais tag ntau kawg thiab, peb los yeej coob thiab. Tshuav qhov no, tshuav peb nyuam tog zes no xwb. Ces peb leeg mas hlais tav su. Cov nplej no zoo hlais, txog tom no tsis nyam hais iav, zoo hlais. Tshuav li no. Ces tag no. Pab nej mas maj kawg. Nrim ua nreem. Tsis tau suav yog peb tsawg leej li. Kuv ces yeej suav tsis txheeb li. Hlwb tsis zoo thiab suav tsis nto kaum thiab. Sib tw nce tsheb tus tswv twb tsis tau los. Hnub no puas tsawg leej ntshe 20 tawm 30. Tais los ntshe kuv maj peg tawm ua ntej. Maj peg tawm ua ntej mam los caum. Coob tas tas cuag ntsia pob kws xwb ntag. Ces kuv pais tsheb cav, tus mus tsev pais tsheb cav ho, pab nej mus tsheb loj. Pais tsheb cav ces pais teb qhov zaub nyuj na, teb qhov zaub nyuj thiab mam li pais. Tsheb cav nyob puag pem.